Nchumurigereri amatrio musubati nyagusira Jacqueline Ochora oyure asengendo kurwa kenyoro kya nyanjwa nigo erigetie obokonyi bogokonywa gotobokonya umwana obo asirieta Peter Ochora we class ye 14 ase eskuru ya Gatembe oyu bwatranitwe asomba sakano mo we para abonega nigo ebili ya nyagitali ere gwetana chitingi chiribu chimi isato nigo babolje bali bansi bakogania okuya abanyaka bagwesoke na konya amateyo elio omwana oyu gosomo muro oyu nyaka bagakonyorera obokonyi anyara koba agakonyora obwenia abo igona baro konyora nchira yokoyania omwanchu abo oyure ase engendo buna gutuma urikito difone asa Tubati robota kon nyas tumenyete bandi Gakore kiugo ichani akurwa sekenyoro kia nyanchwa yugo toka imeye wodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South. Asoto komerana ne amate ya nyagusila Jacqueline Ochora oyo siribo gimabwa ya matuka bwango iga asenchira yobo tutukanu kumutika omwana oje omomura ase chinyomba chego kondisia atari nobo menyo oyubo igo onyora omubasukano asepara na kuganiriwa obokonyi bwango elio anyale konyoro bugwenya sinyagitali Marita ko Agnes Kimama nkagaiga ebinyancho mama minto vasirete ubaba minto yarange nyancho kerare anakira mama sira agatende kusoma tugatigara na baba nera agachira tugatigara ni antiane arabona yasiri tugaseri bukuru nyancho nichango chani kuna tugacha korenti. Majina naitwa Peter Ochora. Nilikuwa nasoma shule ya Gatembe Secondary School from 3. Tulikuwa tunaenda Matanga nikapata road accident. Maini boni katoka nje. Then nikaendanga hospital Tenwek. Nikakaa huko for almost 2 months. Lack of money. Nikakaa huko bili ikakuwa juu ikafikanga 374,000. But mimi nikawaambianga tu sina do na hii haiwezi patikana. Wakanilisi wakaniambia waenda nyumbani, then ukirudi next hiyo nilikuwa inafaa nirudi jana ndo nirudi na do. But hiyo jana ikuwezekana juu mama alipasa. So na matanga ikapangwa ikuwa on this Friday. Maigayo musubati Jacqueline goseri gokorwa sobo nigo bono yanyorete obogima obokongu witoro mwana ocha kuboneka to manyangana kikiaringe ishide nene yagereta agasira witire challenges gocha no mwana oyo basomye mwana oyo school ase Gatembe secondary school akwe toma koligio siberia abantu chianga onyore bese yunye basomeri mwana oyo wana mna yachite akamubera mubasukane sengenje mwana oyo anyora accident na ndo ndetayo kumubwatisia wana kirengeka nando chikia mwikirete akanyora kubaka gusirio bugima bwaye gati ya mate ya nyagusira Jacqueline nigo bono batigarete asomosunte anana somero bilio yoko moenia okorobeli barobeli ate umambi akurusi kumambi na koengo matenga mbali gotenenia egera omwana oyo aragenda rugura ali report Omusamaria nigangenderete kwa omwana oyo iga oboraro ni enyumba na mwete ni chiwesa chia burete gwakana asinge tabwate undore komukule gwikira bono against munemiro bilio yoko moenia musubati Jacqueline ya mateywe nigegenderete kurigia chiribu chimi 350 elio banyare kumwirania omwana Peter Ochora asenya gitari atinywe bona ntuna nchebino mugambi narabegeta bantamo tukaliye besanke ekero liyo mwana yanyora accident tukamuire ujali Tenwek echi atogete bano nchichi tikomonyarira komokonya na nyine kadi eli asha abwate eya tumegete ekaera chibese chienge mechikaera chigakea bona igachibese chita keire ne 350 okubulia gucha Samaria na boigo abarai bonsi no kurambura koboko gucha se amatejwe elio kwenda no gusira no eno mwana oyo sinyiru ya sagochia sinyiru ngoko mokonya nagitu Samaria abasamaria baya bali bara kunwe na mabeba yabarore bakomokonya onye gokonya konde korororo omwana yara akonyu bamokonye egere neracha kobegesa kukia mambio shimiwe ito diuki na gusabira obokonyi asengenje omwana oyo
no yo mintanto nikibagendi no mungina nera tonya toto akitwa basabire mwensi mubwaterane no yo minto Simba Arati na muranya gokorwo kende kerikira atoke konyo mwana oyo asengenje wana tabwatia sagotamira kuroiga Sekenyoro kia Nyanchwa egotoke ward ya Kitutu Central imeye ward ya Kitutu Chache South county ya Kisii ilianenkorwo kwa Dipon Asanya.